Gara-gara batuk Napoleon, sebanyak 1.200 tentara Turki dibunuh Napoleon Bonaparte saat berperang di Timur Tengah tahun 1799, bermaksud melepaskan 1.200 tentara Turki yang berhasil ditawan Perancis ketika Perancis berhasil merebut Java. Saat itu Napoleon sedang terserang influenza. Saat menginspeksi pasukan, Napoleon terserang batuk berat hingga ia mengatakan, "Massacre tous," atau dalam bahasa Indonesia artinya batuk sialan. Perwira pendamping Napoleon merasa sang jenderal mengatakan, "Massacre tous," atau bunuh semua. Akibatnya, seluruh 1.200 orang tawanan Turki itu dibunuh, hanya karena batuk sang jenderal dan kuping perwira yang error pembantaian massal terjadi.